Siła łemkowskiej kultury. Тепер буде пісня, єдина нелюдова пісня, яку граме. Василь оповіда до таких неприємних річах, а може так. А послухайте як. Wasyl całe życia mieszkał w Banyci, raz misiacy išao na jarmark w Krynici. Twardej to był Lemko, wszystkie o nim znali, chłopy перед ним chcieli kapeluchy zdymali. Żył sobie spokojnie w swoim rodnym kraju i był trochę pewny, że żyje jak w raju. No i wszystkie bortaki to pamiętają, że na całym świecie nasze poważają. I musi być aktywny naszego nawczyty, ale chybortaki nie chcą rady. Europejska Unia mężczyzny popera, dalem kozaczą, że nam się furt rozerać. Trzeba nam zaczęty swoje szanowaty, bo zaraz nie bude już o czym śpiewaty. Raz się przytrafiło nieszczęścia w rodynie, Wasyl pojechał na pogrzeb w Lubini. Wszystkie się dumały, że tam kus posity, dzieci upoczerzi rodynu odwiedzić. Ale skoro wernął, więc stoi podoroży, niech da tam nie pidu, powił Wera Boże. No i wszystkie bortaki to pamiętają, że na całym świecie nasze poważają. I musi być aktywny naszego nawczyty, ale bortaki nie chcą rady. Europejska Unia mężczyzny popera, dalem kozaczą, że nam się furt rozerać. Trzeba nam zaczęty swoje szanowaty, bo zaraz nie bude już o czym śpiewaty. Wasyl wszystkim powił, że Krysia śledzi prawie każdy lemko zachodu durije. Nowa moda teper, wszystkich preonaczat i nasze młody ban się tam polacza. Stary ty się hańblat, po swomu radyty, Wasyl nie mi trochony jak zrozumity. No i wszystkie bortaki to pamiętają, że na całym świecie nasze poważają. I musi być aktywny naszego nawczyty, ale chybortaki nie chcą rady. Europejska Unia mężczyzny popera, dalem kozaczą, że nam się furt rozerać. Trzeba nam zaczęty swoje szanowaty, bo zaraz nie bude już o czym śpiewaty. No i wszystkie bortaki to pamiętają, że na całym świecie nasze poważają. I musi być aktywny naszego nawczyty, ale chybortaki nie chcą rady. Europejska Unia mężczyzny popera, dalem kozaczą, że nam się furt rozerać. Trzeba nam zaczęty swoje szanowaty, bo zaraz nie bude już o czym śpiewaty. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Gramy pieśni różne, gramy pieśni lemkiewskie, gramy pieśni ukraińskie, gramy pieśni przede wszystkim takie, jakie się śpiewać zawsze na wszystkich imprezach. Następną pieśnią taką właśnie jest Nese hala wodu.
powodu. Koromy słownecia, Żaneju i Banko, jak barwinok wieca. Halo moja Halu, najbody napicia, czy taka chorosa, daj gospody wycia. Są sadoczok, zozula kubała, czy mamy halu, tajne sanowała. Skільки не селився, ти не поливала, скільки не вертався, ти не санувала. Barwinku, budu polewaty, Bernisza i Banku, budu sanowaty. Skільки не стелився, ти не полюбала, скільки не вертався, ти не санувала. Dziękujemy. Słuchajcie, będziemy się pomaleńku żegnati. Na koniec zaśpiewamy pieśnię, która była pieśnią puszczaną w telewizji, tak? Mieliśmy taką przyjemność, wystąpity, udało nam się pokazać, nagrali nas, zagraliśmy to i teraz my wam to też zagramy. Goriła sosna, pałała, pід nią dziewczyna stojała, ła. Goriła sosna, pałała, pід nią dziewczyna stojała, ła. Goriła sosna, pałała, pід nią dziewczyna stojała, ła. Rusawe kosy czesała, ła. Pід nią dziewczyna stojała, ła. Rusawe kosy czesała, ła. Goriła, goriła. Oj, kosy, kosy, wy mama moi, długo służyły wy meni. Oj, kosy, kosy, wy mama moi, długo służyły wy meni. Goriła, goriła, goriła sosna, pałała, ła. Bільше служить не побудете, під білий пепелом підете. Більше служить не побудете, під білий пепелом підете. Горіла,
snapa, ła, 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 ła. Snapa, ła, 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 ła. Chodziła sosna, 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 ła, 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 ła. Dziękujemy bardzo, dolarowe bracia. Teraz silnie aparatu, a my będziemy składać tego na scenę. Ale nie długo zrobię, to już będzie czekał na nas zaczepływał ale silnie zrobię. Ja myślę, że to jest zawsze atut tych spotkań, kiedy możemy właśnie spotkać kogoś nowego i zobaczyć jakiś nowy zespół. Zespół Doras Brothers przyjechał do nas z Gorlic, to też zawsze trzeba docenić, że ktoś chce z tak daleka przywieźć do nas kawałek gór tutaj do Gorzowa Wielkopolskiego. Także dziękujemy. A czy pamiętacie, o czym wcześniej rozmawialiśmy? Strona internetowa pana księdza Grabana, gdzie mamy zaglądać? Kto zapamiętał nazwę, słuchajcie? Lemkoland, tak? Tam będziemy zaglądać teraz na nową stronę razem z dziećmi.